Akhensa ku mpfulele channel ya Matimba Emmanuel Maleko YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel leyi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. And la ku hlamula swivutiso leswi van'wanyana va nga ni vutisa swona. Va ku xana hi sivela njhani ku va loko hi famba hi ya Cameron vanhu vo karhi lava va tekaku tingati ta hina va tihlanganisa ku va sacrifice or va tatisa rifumo ra vona or va tatisa swilo swo karhi. Lava va nga vona contact leyi nga hundza yi kona kwala mi scroll mi ta yi vona. Loko ni ku yini va teka chukele ra n'wina va sacrifice or va teka tingati ta n'wina va sacrifice or ku hlanganisa tingati. Loko ni vulavula hi ku hlanganisa tingati ni vula hi loko i kuma ku nyuku masiku va n'wina mi kha ku miroho ni vulavula na vatswatsi nyuku luwa na moya luwa mi ta ni twisisa ni nge mi dyondzisi. Loko hi vulavula hi ku swilo leswiya swi siveriwa njhani, swilo leswiya vanhu va ka hina swi siveriwa simple swi ya hi ku wena i pfumela ka ripfumelo rihi or i pfumela ka ripfumelo ro karhi. A hi nge ni rhanga hi ripfumelo ra xintu. Loko mo languta vanhu vo tala mi ta twa va ku swimanimani wa phahliwa i bohiwa swizodzwana mavokweni laya loko va kha va n'wi phahla va n'wi sivelela na yona mindyangu yaliya loko a famba a ya kwala ku hungasiweni na van'wanyana majaha na tin'wani tintombi kwalomu titlilabeni or a tithavhenini kumbe kwihi loko a fika a bayiziseka a hlangana na munhu loyi a nga ta a ta na mimoya liya ya ku va a teka tingati ta yena a ti tirhisa swi nge n'wi tirheli because of what mikwembu ya ka vona va n'wi phahlerini a gandzerini va n'wi sivelerini ku ri a hlayiseka. Na loko mi kuma ku van'wanyani va vona a mitini ya ka vona ku na tin'anga to karhi ku na leswi va nga ta va va tlhavile swona hi ku i xihundla xa muti wun'wana na wun'wana hi ku muti wun'wana na wun'wana wu na xihundla xa yona. Na loko mi kuma ku va famba va ya ka tikereke to karhi leti nga ta ka ni nga ti hlaya hi mavito hi ku heyi a ni lavi ku tlela jele ka rin'wana ra masiku or va ku ni ti endla muprofita or ni ti endla mfundhisi tanihileswi ni xaku ni vula masiku hinkwawo ni ku a ni muprofita a ni mfundhisi no va munhu njhe ku ti fanela na munhu un'wana na un'wana. Va na swilo swo karhi leswi loko mi va vona kwalano ku hlanganiwaka kona ni vulavula na vatswatsi mi ta swi vona munhu i hlangana na munhu a bohi swilo swo karhi a xisutini kumbe a bohi swilo swo karhi a nkolweni. Swilo leswiya i nga soli munhu luya i ku i ta a ti bohabohi swilo a ku ti tsimbele swilo i tsimbela wena i ku va a ti protect a ka mimoya leyi ni hi vulaka a ri ka swilo leswi ni swi vulaka. Eve hi ta futhi hi khumba na yona leya ya tikereke teta to hambana leti ni ti vulaka kun'wanyani leyi na yi boxa leyi hi ku lexi un'wana na un'wana wa swi endla laha ni vulavula hi timhaka ta munhu. Vanhu vo tala mi kuma ku mpundzu wun'wana na wun'wana kumbe loko a hlamba minkama yo tala va kha va hlamba hi mimunyu liya va kha va sivela yona mindyangu yaliya ni yi vulaka liya. Hayi ku loko munhu a ku vhakerini se swin'wana na mhani or buti un'wana na mhani a ku vhakerini a ku hayi i nge famba ni xavela munyu laha xiphazeni or famba ni xavela munyu laha xitarateni va hlamba hi wona a nga ku pumbi vuloyi because a nga swi tivi ku wena ka n'wina laha i nga phahliwa kona or i nga tlhaveriwa kona i nga tiyisiwa kona u tiyisisiwe ku yini hi ku i ta fika a endla sweswo ivi a teka mimoya yo biha aka wena or wena i teka mimoya yo biha aka yena se leswi le a hi xidyoho. Se laha ni vulavula hi mhaka ni vulavula hi lava mi kuma ku ka fambiwa ku yiwa kwalomu ni ku vulaka kwalomu ku hungaseni mi fika ku mi bayiziseka hina vanhu ku va hi tinwele switsotsi swo karhi kumbe i fika ku a wu nwangi byalwa kumbe i fika i ti tsakela moya wu rhandza munhu wo karhi kasi munhu luya i tirha mintirho yona liya yo sacrifice a famba a teka tingati ta vanhu a ti hlanganisa a teka ti-light. Ma ni twisisa tin'anga ta xintu va ta mi tlhavela swilo swo karhi or va ku nyika swilo swo karhi i boha xisutini i ku va i sivelela swona sweswo. Tikereke to karhi va ta ku nyika titayele to karhi i petsa i endla swona i ku va i sivelela swilo sweswo. Van'wanyana vafundhisi va ta mi khongelela va endla yini un'wana na un'wana ka ripfumelo leri va pfumelaka swa siveleka swilo leswiwani. Na wena tanihileswi vulaka hi munyu wunene loko wa ti endlela wena n'winyi hi xinefu xinene lexi i chela hansi i vulavula na mikwembu ya ka n'wina va ku sirhelela. Na khensa ku va mi langutile channel hosi mi hlayisa mi hlayiseka danke xandla ehenhla ka xin'wana xandla.